Belum dibeli. Aduh, kéngkén, kéngkén mirib, aduh. Aduh. Né, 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 Déwa Ratu suba mati, sing nyidang nulungin Déwa Ratu beli. Mati. Mati. Aduh. Sing ada lén ékan-ékan I Léak I Watu Nata, aduh. Men kéngkén, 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 anjing, ngitungang anaké kéné pecet-pecet. Aduh. Inget-ingetang Ratu. Gambilang, gambilang, ala beli bin pidan. Bin pidan iraga manut dong jani ditu malu cang layon, Pak. Melahang, melahang, malu ngajak. Kéné lantasan para krama. Peseksa. Wah, aduh, Déwa Ratu, lah, lah mati. Kéngkén, kéngkén jani ban mapaitungan. Kéngkén, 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 lantas jani ban mapaitungan. Depang punduang, ala beli punduang, malih jebos tangkilin di jero balian. Kéngkén prasida pangurip, pangubat-ubat Ida pang jebos cantos sepi. Tibet pradéné nglanjut, lantas. Pangelah, lantas. Bareng-bareng. Dikit, Jero. Ané madan kawo perteka dengan. Karena keriang, keriang. Ah, inggih, para sami. Alon-alon, alon-alon puniki akéh kuyakti para sisya. Akéh pisan para sisya. Sané sampun ngemasin palatra Ratu. Masuk kebukan, kebukan titiang. Rasa-rasa sing sida lakar pananganin kéné liun gelemé beli. Kéné, kéné lantas pekat. Gerubuk, gerubuk pun. Buin jebos jalan tangkilin jero balian Mandala Suci, pang prasida, prasida murip sini. Kahanan. Ai inggih. Atur pikiring titiang, mantuk semeton titiang, sané pangabih dados wewatangan. Risampun raris ayah-ayah druéné sampun puput, titiang nunas ping banget, mangda lédang ngrereh genah linggih, gumantos prasida raris Ida sané sang rauh nyaksiang sesolahan calonarang druéné, pastika égar nyaksiang kawéntenan sesolahan druéné. Sapunika taler mantuk iring Ida dané titiang sang rauh nonton sesolahan titiang. Banget pinunas titiang, mangda sareng sami pada lédang nyaksiang sesolahan titiang puniki, lédang ngrereh genah linggih sané becik. Ida dané para penonton, Ida dané sang rauh saking dura désa. Sané mangkin wénten riki ring Balé Serbaguna, Désa Pakraman Buyan, ring sajeroning titiang saking rombongan Mandala Suci, nyatpada ngatur ayah ring sajeroning nyolahang calonarang. Sadurung nglantur antuk titiang nguningayang sapunapi pidabdab pamargin titiang, ring sajeroning titiang rauh sakadi mangkin, nika wantah sangkaning wénten oleman saking Désa Pakraman druéné, gumantosné titiang saking rombongan calonarang Mandala Suci prasida raris ngatur ayah ring wenginé mangkin. Mangda nénten Ida dané salah sengguh, salah ucap, ring sajeroning napi kasujatian, napi suksman sané kabaos calonarang. Napi mungguing paridabdab sané patut kajangkepin Ring sajeroning wénten sesolahan calonarang. Nika awinannyané sané mangkin prasida titiang matur paungu. Sadurung titiang jagi pacang ngundang sahananing liak sedaya sané sampun pastika nglarang aji ukit luh drang janya pangliakan panistian. Sané setata ngaé rup ring Désa Pakraman druéné, sané setata ngaé makarya éwuh pakéwuh ring semeton dané, sané iring ida dané masuka duka ring bebanjaran. Sané mangkin ring sajeroning calonarang patut kajangkepin. Sané kabaos wewatangan. Puniki saranan titiang anggén macentok. Ring sajeroning ida dané sané sampun kasengguh wikan widakta ring aji pangliakan. Menawi sangkaning ipun bisa ngliak sangkaning mapiguru, sangkaning mamaca lontar-lontar pingit pangliakan, utawi sangkaning rauh ring padukunan numbas sabuk pangliakan. Sané anggén nglarang darma weci, darma tan patut, sané ngardi erup ring sajeroning pakraman druéné. Sané mangkin niki sampun jantenan titiang. Wénten wewatangan pinaka anggén titiang pasuguh ring ida dané titiang. Sané sampun pastika nglarang aji ugig. Mangda saking bénjang pungkur nénten malih. Mawali makarya éwuh pakéwuh, pikobet, nyakitin, amati-mati, nyama braya ida dané. Liak! Mai, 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 liak! Nirdon, nirdon, nyai mlajah ngliak! Nirdon, nirdon, nyai maguru ring jadma manusa bisa ngliak! Né, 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 wenginé mangkin. Waké sangkaning seka calonarang Mandala Suci misadia macentok kawisésan ring iba. Gumantiné iba marasa bagia, marasa bangga ring sajeroning kawisésan ibané suba bisa nglarang aji ugig. Men amun apa kawisésan ibané bisa nyuti rupa, mangdané kado, mangda nénten pocol, iba nglarang pangliakan. Énggalin, énggalin, mai liak! Né, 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 waké mapisuguh wewatangan. Yén besik waké mapisuguh wewatangan, sing ada iba pilihan, sing ada iba pilihan. Né jani, pangabih. Né, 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 ada wewatangan, nu makedus, nu makedus pabahané. Yén pét pradé iba saja sakti, mader guna, nglarang aji ugig pangliakan. Né pakpak, pakpak, wewatangan waké, ané mara mayusa 15 tiban. Ada masih wewatangan waké, ané mara mayusa 9 tiban. Encén, encén pikayunin, encén karsayang, ané encén mirip emas kulitné, ané encén mirip encéh bolné. Mai, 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 liak! Mumpung né iba ngelah galah tengah tebet. Né ada pisuguh wewatangan. Pilihin, pilihin, mai, mai, liak! Liak! Menawi té iba ngelah perguruan pangliakan ring dura désa. Duaning waké sing prasida ngojah sangkaning dura désa, ring dija panyaman ibané bisa nglarang pangliakan sané setata ngrubéda ring Désa Pakraman. Énggalin, énggalin, acepan pang makejang mai ngrebut wewatangan Mandala Suciné. Watangan lanang istri kén marasa jalan, pilihin, pilihin. Yén arsa ledang iba makayunan wewatangan dados mangku kahyangan. Né Déwaké suba masih mapisuguh, Mangku. Pang énggal pangliakan ibuné sidi, apang énggal pangliakan ibuné meningkat. Mai, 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 liut. Nirdon, nirdon ibu. Nglarang aji ugig sané mawisésa nyakitin nyamobrayan ibuné ring dura désa. Ring désa pakraman ibuné ané ajak ibu masuka duka. Né waké saking Tabanan Penebel misadia macentuk ring kawisésan ibuné dadi nglarang aji ugig. Jani, jani, jani alih waké mai. Énggalin, énggalin, liut. Liut, mai, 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 liut. Né jani amah pawatangan kainé jani. Mai édénang kawisésan nyainé, karirihan nyainé. Liut. Menawi lek jengah ibu mai ka Balé Serbaguna, buin kejap, buin kejap, atak-atak nyamobrayan ibuné ring sétra buyan. Kénkén genah ibuné ditu? Ané icén kapilihin? Sarwa lédang ibu. Édéngan, édéngan kawisésan pangliakan ibuné mai, liut. Duduk, duduk, bangké né keseman menangané malih jebos sing ngrasa sengsaya. Pilih, pilih né kén marasa jahat. Sakémaon, sakémaon yan malih jebos, silih sinunggil wewatangan wakéné saja mati sangkaning kawisésan ibu. Ngawit bé mani semeng waké rombongan Calonarang Mandala Suci ngatur sembah bakti tur maning nunas ajah-ajah ring sikian ibuné. Sakéwala, sakéwala, yén pét pradé makajangkep wewatangan wakéné, prasida maurip, matuptupan bayu sabda ibet. Diolas. Yéning meli sesabukan, yéning mamaca lontar sangkaning lontar pangliakan, yén mapaguru ring aji pangliakan, diolas. Patutné katunyel sabuk ibuné. Patutné masuud maguru. Patutné kentungan. Durusang. Jalan-jalan sareng waké ring Mandala Suci, ngardi karahayuan jagat, ngamargiang darma agama, darma kapatutan. Mangda sareng sami, Ida dané titiang ring sajebag Désa Pakraman Buyan, ring sajebag minakadi jagat Karangasem. Mangda sareng sami mangguh rahajeng rahayu. Dirgahayu dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, murah rejeki. Sapunika idep titiang saking rombongan Mandala Suci ring sajeroning ngatur ayah nyolahang sesolahan Calonarang. Mangdané Ida dané nénten salah sengguh, salah ucap, sangkaning titiang purun rauh riki, sangkaning titiang ngadu pangliakan, sangkaning titiang ngadu kawisésan, sesabukan, boya sapunika pamargin titiang Ida dané. Puniki wantah saking titiang numtum semeton dané saking dura désa ring sajebag jagat Bali, ngulati ngardi ngastiti bakti ring Ida Sesuunan. Nunas pasuécan Ida Sesuunan sangkaning ngamargiang panca sembah. Sakadi baos sembah kaping pat. Napi Ida dané katunas? Napi ké Ida dané sampun wikan, sampun percaya dan yakin ring sajeroning sembah kaping pat? Ring sajeroning Ida dané katumtum mantuk ring dané mangku, dané para resi, para bujangga, rauh ring para minakadi pranda. Nunas wara nugraha. Napi ké Ida dané sampun ngrasayang wénten ki wara nugraha punika? Niki wénten sakadi mangkin puniki, sih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ida suéca mapica panugrahan pelepasan roh sangkaning tubus baktin Ida dané, saking tubus baktin semeton titiang. Niki, niki, niki semeton titiang saking Serat Karangasem, Mangku Sudéli, ring sarahina ipun ngayah ring Pura Pasar Agung. Yén menawi Ida dané titiang wikan sangkaning ilmu pangliakan, niki, niki mangkun titiang pakpak mangkin. Kinayang, kinayang. Niki mawasta aji pelepasan roh. Sangkaning sih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sapunika pamargin titiang ngulati ngastiti bakti ring Ida Sesuunan, gumantos pidartaris Ida Sesuunan Ida Dane ring Tri Kahyangan, ring sajeroning jagat Karangasem, gumantos pidartaris wenten anggen titiang pisuguh, anggen titiang ngardi karahayuan iriki ring jagat dane, ring Desa Buyan. Malih pisan titiang matur paungu majeng ring Ida Dane sareng sami. Sampunang pisan Ida Dane nyenguhang titiang ring Mandala Suci ngamargiang ilmu sulap, ilmu magic. Boya sapunika. Puniki sangkaning pamargin titiang iring semeton dane saking Buyan, saking wewidangan Karangasem, rauh ring sakancan Ida Dane saking dura desa ring sajebag Bali. Iring titiang ngastiti bakti, ngamargiang darma agama sane patut. Gumantos prasida wenten pikenohnyane. Ida Dane ngastiti bakti, Ida sueca ngiring tunas suecan Widi. Mangda jakti yukti ring sajeroning ngamargiang agama druene. Ida Dane ngamangguhang sehat jasmani rohani. Kekuatan jasmani rohani mangda prasida bangkit. Perlindungan jasmani rohani mangda jakti bangkit. Sapunika pamargin titiang, hasil titiang numtum semeton dane ring pasraman Mandala Suci. Sapunika taler, titiang nenten mempromosikan diri. Duaning sangkaning wenten saulahan puniki, titiang taler ngamargiang darma matetamban. Ring sapasira Ida Dane titiang wenten mangguh ewuh pakewuh. Sangkaning ekan-ekan jatma manusa nglarang yukik, sangkan ekan-ekan jema nglarang pangliakan. Durusang, durusang rauhin titiang ring pasraman Mandala Suci, genah titiang ring